Tuni kho in jong, Senneo lungset gildan helou nahim kiti thusim tahtah khat ana ngaikhom kit tau hite. Akum hi 2018 kum chu ahitan. Leiset khantouna dungjuiyin, kei jong social media lampangin thanopna le lunglutna kahin nei panin, loi le golte toh Facebook account kihonin kahung kichem pan tauvin ahi. Niseh in loi le gol thah kahin nei panin, ka Facebook friends jong 1000 hung val tan. Gollhang melhoi le nungah melhoi tahtah jong kaloi kagolin ahung pang pan tauvin ahi. Facebook kichep a hetphah lou mi hijongle, loi le gol a kiheto ngen akihi jeh in, nuijatna thei seidoh jong atamin, aguh a inbox langa lungset thu hin seiloi jong aum sausau jiuvin ahi. Ima jouse chu anopna bou a kalah ahi jeh in, inbox langa lungset thu hung kisei jong totnan kalahpeh jiuvin, anopnopna a bou in kakidaipi jin ahi. Loi le gol chujat aum vangin, Mangsei tia kikoi account mina konin inbox in message gil tahtah eihung kithot jin, ken jong kave jin ahile, message tampi um cheh jongle, Mangsei message hin thot ho chu lunglai tongkha tahtah ajao jin, ken ama koi ahi kahet lou jeh in, athusei ho chu donbut in jong kana nei ji pon, thupi tah in jong kana gelpeh ji poi. Ahinla Facebook kalut chana inbox a message um ji chu koima danga hilouvin, Mangsei message atamjo ahi phatnin, nikhat hi kei jong kakingaiton, athusei ho chu donbutna neo neovin kahin nei panpanin, kei le Mangsei kikah in kimaingalna ahung um panin, loi le gol dihtah chu kahung hidoh lhon tai. Midang sangin Mangsei toh kitext nan kaphat tamjo chu kahin sumangin, Mangsei in jong eihin mu nikho apat lungset mel eihin chana, kei ngaina hinkho genthei tah a ahin man jouse chu kakomin aseiyin, kingaipi din eijol pan tan ahi. Chuphatnin ken jong tahmel a thimthu lal lhon bon, lungtup molso jou louva, eini akihekha jong ihi kit lhon lou toh katahsan poi. Mihel dan kithep chuna a nei nei ahi bouve tin kadonbut jin ahile, Mangsei in jong ka-o cheng ji pumin, message in thucheng gil tahtah eihin thot jin, sim din vang alhingselin, tahmel a kimuto a kihoulim kahi lhon lou jeh in, sei ding kavaimo ji tai. Eijol a eigelna thu kisundoh ho lah agil lheh jengin, noppeh jeng ding kagel jin ahile, kalungthim in vang lungsetna khat nei jin, eitepna bangin kalunggel le katahsa kathat jo thei ji lou jeh in, adei bangin kadonbut ji poi. Keima lunggel ngaito ho aman ahepon, ama lunggel ngaito ho ken kahet lou jeh in, lunggel dan aum thei himhim poi. Hijongle Mangsei a kon lungsetna thucheng hung gingdoh hon, achainan kalungthim alhem lheh in, lungset dihtah chu kahin chan tai. Kitahsanna le kingailutnan kakah lhonin vai ahin homin, tahmel a kimuto a, lungset thimthu lalkhom ding lunggel kahin nei lhonin, hitichun kum khat val set kahung kilungset jou lhonin, summer vacation mang din kei koma ahungin, kipah tah le thanom tah in kakimuto lhonin, tahmel in lungset thimthu kalalkhom thei lhon tai. Mangsei in eilungset dan kangaiton ahile kidang kasan. Ale lam khat in kagel kit in ahile, numei kahina a eingailu a lungset eihin chan thei kanei kit jeh in, kakipah jin ahi. Summer vacation jong nomtah in kamang chai lhon tan. Kalungset pen in jong inlam kile ding ahin ti phatnin, kilhalal tah in hinkho chu kamang lhonin, Mangsei in jong dingdet jing din eithuhilin, ama jong lunghel tah in inlam jonin akile tai. In alhun chomkhat jouvin call eihin bolin, damselin in mun kalhung tai nao eihin tin, eingaina thu ho ahin seiyin, chuphatnin ken jong, apha e, apha e, damsel a nalhun le, nang seh in neingai ding ham o, ken jong kahin ngai e katipeh in, lunghel tah in kakihoulim lhonin ahile, jan jong ahung hitan kakitepna lhon bangin, Mangsei in call eihin bolin, lungset um tahtah thu ahin sei jin, abang kom le nuijatna thei tampi ahin seidoh kit jin, eilungset dan toh ahoulimna thu ho kagel kah jin ahile, Mangsei in hichan geiya eilungsetna, eingai ding jong katahsan pon. Kani gel lhona lunglutna kibang ahitah jeh in, kingaina jong asang cheh cheh in, achaina nikhat kihou louva kaum lhon lou jongle kahi thei ji lhon tapon. Nungah gollhang kilungset kahi lhon jeh in, Koima ahai aum kit pon. Kaphat tamjo hon chu kijahmatna le lungset gildan thu ho kihoulimnan kahin mang ji lhonin, kakikah lhonin vang hom vang kiti himhim kakoi lhon poi. Kum le lha achalchal in, 2021 January date 15 nikho ahung lhin ta lhonin, Mangsei jong kumseh a kalhang sung uva um ji sports meet mang din kakomin ahung kit tan. Kipah le thanom tah in koima otcha louvin kakivop lhonin, khosung miten jong eikipapi thei lheh jeng uvin, alangkhat na kakilungsetna lhon jong, singsung mite a kon hihen lang, khosung mite a kon hijongle phatsah louna ocheng aking khapon. Ateh akhang phatsah chu kahung hitou peh lhonin ahi. Lhangsung sports meet jong ahung kichai in, phat sot thimpi hung kivop kahi lhon tah jeh in, Mangsei kangaina chu asang lheh tan. Inlam kile dia akisah nikho a pat in, aguh in mitlhi kakitheh pan in, ahinla mitlhi kiti hin lolhinna le losapna eipeh thei ahi kit jeh in, Mangsei mu din ima gel lou bangin hinkho chu kamangin, lunggoh a um ngaina mitlhi chu kasel mang ji tai. Phat tin le nitin a umkhom a, lungset thimthu lel ding bou kalungin aum tan. Hijongle kei deidan dan ahi thei talou jeh in, lunggoh a Mangsei ngaina chu katahsa le kalungthim pumpi in acheng den in, jan kicholdo thei louvin, khunlai chungin mitlhi kitheh in hinkho chu kamang ji tai. Sun hung hi teng jan ding ngah lel in hinkho kamang jin, jan muthim hung hi teng, jingkho vahkal ngah lel in kaum jin, puldou lamsang jotna bou hinkho chu kachang kha tai. Chubang kingai a kidei kahi lhon vangin, ji nei a inchen sem ding lunggel nei thei lou lai kahi lhon jeh in, loi le gol khat khat in kakingai lhon dan ahethem uvin, kicheng din eijol jiuvin, ahinla keini lungthim a ji nei ding lunggel aum lou lai jeh in, kamo anuisat ji lhon tai. Kaumna cheh lhon in video call hihen lang, phone call hijongle phatseh in kakijamat jing lhon in, kalungset pen Mangsei in jong eitilkhou jin, phat khat nikhat teng lungtup molsopi dia kalhen nahin, nei nungsun lou jen o tin ngainom um tahtah in thu asei jin ahile, kalungset pen in kana kul sunga asei thucheng ahi jeh in, kei din lungmonna dihtah asohdoh jin ahi. Chutia nomtah a lungset thimthu kasut jing lai lhon in, nikhat hi kalungset pen Mangsei in call eihin bol in, hiti hin ahin sei tai. Nakom in jong kana sei khapon, mun chom a lekha kasim ding kangaito tan. Lunggel phatmo nan nei hih ta o ahin tin. Chuphat in ken jong ipi dia phamo kasah ding ham o, nangma asim ding nahin, nangma kigelgel hijeng chu mem katipeh tan ahile, Mangsei in jong henge nao, nalunggel thip dan chu nang vang, nang vang eihin tin. Keini jong kakitol lhon in ahile, network hut khat in ahung bei in, kihouna chu kangah lhon tai. Gamsung network umlou jeh in Mangsei gampam ache nikho in jong kakihoupi jou tapon. Kagel in ahile phamo kasa lheh jeng in, Mangsei lunggel ding kagah gel in ahile, eihethem nadem tin lungdip chah tah in hinkho chu kamang tai. Khosung alen aneo network ahung um ding ngah lel ngen kahi tauvin, adeh in kei din ahahsa dehset jin ahi. Ajing athai in nana in network jong ahung um in, kalungset pen Mangsei kakol pai ngal tan ahile, busy, busy kati jing phat in, boi hinte katin kangai lheh vangin, ngailou bang kisan Mangsei houpi kal ngah lel in kaum tai. Hiti chun phat ong kanei sun in, kalungset pen Mangsei chu call kabol in, houpi ding kanop dan kagel in, ahinla angai ngai bangin, busy, busy kiti jing phat in, kei jong numei hinan kisun lal nan kahung dim in, Mangsei ngainan lonlhi in kalung ji tai. Kijahmatna ahung hahsa jep jep tan. Nidang lai bang talou in hinkho chu genthei tah in kahin mang pan tai. Nilhah khat an kahon pet in, Mangsei in call eihin bol in, ken jong kidang sana neihin call ham tin kagah dai in ahile, Mangsei jong ahung lunghang in, ken tahsan tah kanei nahin, gampam kapot jou a pat in nahin dan pum khel in kikhel in, lungsetna jong ipi ham ti nahe phat poi tin, thu ahin sei tan ahile, keima hinkho man dan toh akikal del jeng in, hut khat in kalai ahung nan, kap pumpum in, kangaina le kahomthona jouse chu kaseipeh ngal tan ahi. Chuphat in Mangsei in jong bolthu them ji poute tin eihin hou kit tan ahile, Kei jong numei lungchang pha kahi jeh in, kalung hung hangin, Mangsei kom in kalunggel jouse chu kaseipeh tai. Nangma lunggel a um jouse chu kei a dia neigonpeh got jeng hitam? Kaphat hoilai jouse nang ngaina a kahin man jing jong nahai deh pon. Hinlah tun nangin lungset helou nun neiseidoh tan. Naki-oi hinam tin lungphamo tah in kalungsunga um kasel joulou ho chu kaseipeh tan ahile, Mangsei in jong val hih in eihin tin, phone call chu athat tai. Chutia Mangsei in kalungthim asuhnat lheh vangin, kangaina vang amang thei pon. Koi melma lah in kalungsetna le kangaina aseiji abehel jeng tai. Lungsetna agil lheh vangin, thunoh abau tam ahung kipanin, kinelna le kitahsan lalnan kakah lhonin vai ahin hom panin, hitichun ngailut lungsetna jong ol ol in ahung lhadai pan tai. Phat le nikho achalchal in, Mangsei jong in lama genthei tah a dalha alungset pennu toh phat mandan akitoh theilou phatnin, kijahmatna lunggel seikhomna alhasam khatan. Phatseh tobang in kinahnan hinkho chu kahin mang ji lhon tan ahile, khenlou dia kitem teni golcha chu 2021 kum lhun ding konin khennan kakah lhonin vai ahin hom tai. Koi pen themmo hi a, ipi pen jeh a kikhen kahi lhon ham jong kahet lou jeh in, phat chesa ho ngainan hinkho kamangin, mitin lunglai a thusima vei den ding mitlhi long himai tange tin kei le kei kakilhamon ji tai. Ahinla kahinkho in Mangsei ahol jing lai in, ititah le ka angsung ahin le jot kit in, lungset thimthu malai bangin kasutkhom thei kit lhon dem tin, kalungsetna le kangaina in mil jou louvin tuni chanin akou jing nalai in ahi. Tuni kho a dia thusim iseidoh u chu hichan hin akichai kit tai. Thusim ngai jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin sei kit e. Aban ana ngah kit tau hite.